Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Imran ayat yang ke-4. Surah Al-Imran ayat ke-4. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala 'alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum 'adzabun shadid wallahu 'azizun dzuntiqam. Inna Allaha la yakhfa 'alayhi shay'un fil ardi wa la fis samaa. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'. La ilaha illa huwal 'azizul hakim. Yang bermaksud Alif Lam Mim. Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang tetap hidup, yang kekal selama-lamanya, mentakdirkan segala makhluknya. Ia menurunkan kepadamu wahai Muhammad kitab suci Al-Quran dengan mengandungi kebenaran yang mengesahkan isi kitab-kitab suci yang telah diturunkan dahulu daripadanya. Dan ia juga yang menurunkan kitab-kitab Taurat dan Injil sebelum Al-Quran diturunkan menjadi petunjuk bagi umat manusia. Dan ia juga yang menurunkan Al-Furqan yang membezakan antara yang benar dengan yang salah. Sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar akan ayat-ayat keterangan Allah itu, bagi mereka azab seksa yang amat berat. Dan ingatlah, Allah Maha Kuasa lagi berhak membalas dengan azab seksa kepada golongan yang bersalah. Sesungguhnya Allah tidak tersembunyi kepadanya sesuatu pun yang ada di bumi dan juga yang ada di langit. Dialah yang membentuk rupa kamu dalam rahim ibu kamu sebagaimana yang dikehendakinya. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir, wa da'wa wal-intifa' wal-ifada wal-istifada. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Dalam kelas yang lalu saya bahaskan muqaddimah pada surat Ali Imran dari segi sebab nuzulnya. Kenapa surat Ali Imran diturunkan oleh Allah? Sebab nuzulnya apa?
Saya bahaskan juga dalam kelas yang lalu berkenaan pemberian nama Ali Imran. Apa sebab surat ini diberi nama Ali Imran? Siapa itu Imran? Apa itu Ali Imran? Keluarga Imran. Apa yang diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran Al-Karim berkenaan dengan keluarga Ali Imran? Dan kaitan antara ayat pertama daripada surat Ali Imran dengan penghujung ayat dalam surat Al-Baqarah. Apa kaitannya? Saya sudah bahas dalam kelas yang lalu. Pada hari ini insyaAllah dalam permulaan muqaddimah surat Ali Imran, Allah Subhanahu wa ta'ala memulai dengan Alif Lam Mim. Alif Lam Mim adalah potongan beberapa huruf hijaiyah yang hanya diketahui akan rahasia dan maknanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quran Al-Karim terdapat berbagai jenis golongan yang dapat memahami isi kandungan Al-Quran. Di sana ada makna Quran yang hanya diketahui oleh Allah sahaja. Di sana ada makna Al-Quran yang hanya diketahui oleh para ulama sahaja. Di sana ada makna dalam Al-Quran yang boleh diketahui oleh kalangan orang awam. Daripada kalangan orang awam yang saya maksudkan, bila mana membaca Al-Quran dengan terjemahannya terus dia boleh paham. Ini adalah juga ada beberapa ayat sesiapa yang membacanya terus akan paham karena kejelasan ayat tersebut. Tapi ada ayat-ayat yang hanya dipahami oleh kalangan para ulama. Ayat-ayat yang mempunyai makna yang dalam. Maka hanya orang yang mempunyai ilmu yang luas untuk memahami hakikat ayat yang tersembunyi, hakikat makna yang tersembunyi di dalam ayat. Seperti firman Allah Subhanahu wa ta'ala, apa itu? Allahu nurus samawati wal ardh. Allah itu cahaya kepada langit dan bumi. Macam mana nak memahami Allah cahaya kepada langit dan bumi? Atau firman Allah Subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa. Allah berada di atas arasy-Nya. Yadullah fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan mereka, yakni mereka yang berbaiat kepada Rasulullah. Kemudian fasbir fa innaka bi a'yunina. Sabarlah kamu, sesungguhnya kamu berada di hadapan mata aku. Ayat-ayat yang seumpama ini adalah hanya dapat dipahami oleh kalangan para ulama yang menggunakan akal fikirannya untuk berfikir agar supaya memberikan tafsiran ayat itu sesuai dengan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kalau dipahami oleh orang awam akan paham Allah dulu bersila, Allah punya tangan, Allah punya mata. Kalau yang baca orang awam, kalau yang memahami orang awam, tapi ulama akan menafsirkan sesuai dengan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada di sana makna ayat yang hanya diketahui oleh Allah sahaja. Seperti ayat yang kita ada di dalamnya sekarang. Alif Lam Mim, Qaf, Nun, Kaf, Ha, Ya, Ain, Shad, Yasin, dan lain sebagainya. Huruf-huruf yang seumpama ini ramai ahli tafsir bila mana menafsirkan mengatakan hanya Allah yang mengetahui makna, mengembalikan makna sebenar kepada ayat itu atau huruf itu yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa Allah menurunkan ayat yang hanya dipahami oleh Allah saja? Supaya berkesesuaian dengan maksud firman Allah Subhanahu wa ta'ala bahwasanya Al-Quran Al-Karim yang merupakan kalam Allah tidak mempunyai penghujung dari
segi makna, penafsirannya, dan tak boleh nak dikuasai oleh seluruh manusia, walaupun semua manusia dicantumkan ilmunya untuk memahami Al-Quran. Tetap rahasia makna Al-Quran lebih luas berbandingkan apa yang sudah dipahami oleh seluruh ulama daripada zaman dahulu hingga akhir zaman. Tetap masih banyak ayat atau makna ayat yang belum terungkap karena keluasan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di situ, wahai manusia yang menggunakan akal pikirannya untuk memahami isi kandungan Al-Quran, kalau ilmu kamu, pemahaman kamu, usaha kamu di dalam mengambil kesimpulan isi kandungan Al-Quran dicantumkan menjadi satu daripada makhluk yang dahulu hingga makhluk akhir zaman, semuanya menafsirkan Al-Quran dan dicantumkan menjadi satu, semua ilmu para ulama itu masih ada isi kandungan makna Al-Quran yang kamu tak tahu, yang hanya diketahui oleh yang meneruskannya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar supaya manusia sedar kalau Al-Quran amat luas maknanya dan tak boleh dicantumkan dipahami oleh sebahagian orang, apatah lagi hanya satu orang sahaja. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ialah Allah, tiada Tuhan selain Dia. Sifatnya adalah Al-Hayyul Qayyum, Al-Hayy yang maha hidup, Al-Qayyum yang maha berdiri sendiri dan bergantung kepadanya segala makhluk. Manusia hidup, tumbuh-tumbuhan hidup, hayawan hidup, jin hidup, malaikat hidup, dan banyak jenis-jenis makhluk hidup. Adakah kehidupan makhluk itu sama dengan sifat kehidupan yang ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dia jawab ya. Kehidupan makhluk memerlukan kepada yang menghidupkan, tapi kehidupan yang maha hidup tiada yang menghidupkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayy yang maha hidup, yang kehidupannya tidak seperti manusia yang hidup, tidak seperti jin yang hidup, tidak seperti malaikat yang hidup, tidak seperti tumbuhan yang hidup. Yang menghidupkan jin dan manusia untuk menjadi makhluk hidup bukan dirinya, bukan jin sendiri, bukan manusia itu sendiri. Yang kehidupan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dilakukan oleh manusia itu di dalam pernikahannya, sehingga daripada hasil pernikahan ada dzurriyyah, makhluk keturunan yang hidup. Yang dilakukan oleh manusia bukan mencipta makhluk hidup, hanya meletakkan benih di sebuah tempat yang diberi kehidupan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada benih tersebut. Demikian juga kepada tanaman, bukan manusia yang menanam kepada tanaman, manusia yang menumbuhkan itu tanaman. Manusia hanya meletakkan benih. Benih yang di dalam membuat kerja sendiri dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benih bercampur dengan tanah, diberi air mencampurkan antara benih itu dengan tanah, sehingga unsur yang ada pada tanah ngam dengan yang ada benih, baru tumbuh-tumbuhan. Manusia bukan dia yang mencampur benih itu dengan tanah, zat yang ada dalam benih itu supaya ngam dengan tanah dan supaya dikawinkan dan menjadi tumbuh. Tak ada buat apa, manusia datang je. Siapa yang menumbuhkan? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afara'aytum ma tahsibun antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Tidakkah kamu tengok apa yang kamu tanam itu? Adakah kamu yang menanam atau kami yang menanam? Yang menanam siapa? Manusia. Dia pergi ke sawah, dia beli tanah, dia beli ladang, dia gali, dia letakkan benih dalam. Bahirnya, hakikatnya mereka manusia tidak menanam. Manusia hanya meletakkan benih. Tapi yang menanam untuk menumbuhkan tanaman dari tumbuh-tumbuhan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidakkah kamu lihat kepada awan yang menurunkan air? Siapakah yang menurunkan awan? Atau Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikut hukum logik, ya awan itu atau mempunyai unsur yang boleh sedut air daripada entah sungai ke daripada laut, kemudian dibawa dengan sinaran itu menumpuk di awan dan mencetuskan satu proses tertentu dan turun hujan. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menurunkan hujan itu siapa? Awan atau Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun yang kita nampak adalah turun hujan daripada awan, tapi hakikatnya adalah awan tidak menurunkan hujan dengan awannya, dengan zatnya sendiri. Tanaman tidak menumbuhkan tanaman dengan zatnya tanaman itu sendiri. Manusia hidup bukan hidup dengan zatnya itu sendiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kehidupan. Melihat kenapa di dalam Al-Quran, di dalam hadis Nabi SAW, manusia berada dalam perut ibunya dari air mani, kemudian 40 hari air seni, kemudian menjadi darah, kemudian menjadi daging, kemudian baru dihembuskan ruh. Ruh itu ada setelah 4 bulan, yang setelah 120 hari itu jadi berada dalam kandungan ibu. Bukan dia ada sendiri, ruh di dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan ruh. Ini kehidupan yang ada pada makhluk. Tidak hidup sendiri, tapi hidup dengan yang maha hidup. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala dia maha hidup, tapi kehidupannya tidak sama dengan manusia. Kehidupannya tiada menghidupkan. Dia yang maha hidup dan tiada menghidupkan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak, dalam hal ini kita memahami kehidupan Allah amat berbeza dengan kehidupan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qayyum, yang maha berdiri sendiri dan kepadanya segala sesuatu berdiri. Digunakan sirah mubalaghah, yani qayyum daripada qa'im, yang berdiri. Al-Qayyum yang maha berdiri dan dengannya segala sesuatu berdiri. Dengannya segala sesuatu bergerak. Dengannya segala sesuatu itu tidak jatuh bila mana diletakkan menggantung. Ini planet yang ada, kita nampak planet ini menggantung macam itu saja. Tak ada tali yang mengikat itu bola, bumi dan planet-planet yang lain. Adakah dia menggantung macam itu saja? Yang meletakkan itu bola bumi bergantung macam itu adalah yang maha qayyum, yang dengannya segala sesuatu itu berdiri. Bukankah dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman menceritakan tentang bagaimana setiap makhluk itu bergantung dengan Allah, bergerak dengan Allah. Allah memberitahukan dalam Al-Quran Al-Karim satu daun yang jatuh di tengah-tengah hutan belantara yang luas. Satu daun jatuh, Allah tahu daun itu jatuh di tengah hutan yang begitu luas, yang mata dan pengetahuan manusia tidak mampu untuk menjangkaunya. Allah Subhanahu wa Ta'ala beritahu jatuhnya daun itu daripada pokoknya diketahui oleh Allah. Pengetahuan Allah lebih mendahului kepada jatuhnya itu daun, maka tidak akan jatuh itu daun kecuali sudah diketahui dan diizinkan oleh Allah untuk jatuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa Ar-Rahman. Tidakkah kamu melihat kepada burung yang membentangkan sayapnya ketika terbang, wa yaqbidna, dan menggenggamkan sayapnya ketika burung itu hinggap, ma yumsikuhunna, tiada yang mencegah burung itu ketika terbang daripada jatuh kecuali Ar-Rahman. Tidak, kalau begitu pesawat yang terbang itu tidak jatuh, bagaimana? Ma yumsikuhunna illa Ar-Rahman. Tak ada sesuatu bergerak tanpa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesawat itu terbang pasal apa? Burung itu terbang tidak jatuh pasal apa? Ya, pasal saya burung itu dibentangkan, kemudian dihempaskan sayap itu untuk melawan gravitasi bumi yang menarik burung itu. Dilawan gravitasi bumi itu, maka burung terbang dan tidak jatuh. Memang kalau ikut ilmu saintisnya seperti itu, tapi yang menjadikan gravitasi boleh dilawan oleh hempasan burung, oleh kipas kapal terbang, siapa? Lah gravitasi itu
saya burung, kalau tak dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala mampu untuk dilawan, lah kapal terbang walau burung boleh terbang. Dan kalau begitu yang menjadikan burung terbang bukan karena burung itu menghempaskan sayapnya melawan gravitasi bumi atau kipas kapal terbang melawan gravitasi bumi, Allah Subhanahu wa taala. Ma yaskuruna illa Ar-Rahman. Tiada yang mencegah burung itu di atas terbang tidak jatuh ke bawah, melainkan yang memegangnya adalah Ar-Rahman. Qayyum, berdiri dengannya segala sesuatu. Kedipan mata seseorang tidak bergerak kecuali dengan Allah. Jantung ini tidak bergerak dengan memompa darah yang ada kecuali dengan Allah. Segala gerak tubuh badan lisan tidak bergerak kecuali dengan Allah. Wahakada, walihada, tidak ada sesuatu yang bergerak di atas muka bumi ini kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala, sebab segala sesuatu hanya bergantung kepada Allah. Bila mana segala sesuatu itu bersandar kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk mengubah, menetapkan, dan apa saja Allah nak buat, Allah mampu untuk membuatnya. Api yang diciptakan oleh Allah dengan Allah boleh membakar, pada masa yang sama Allah boleh ciptakan api itu tidak membakar. Laut yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana dilalui oleh benda berat itu di atasnya boleh tenggelam, Allah mampu untuk menjadikan lautan itu dilalui oleh orang itu tidak menenggelamkan orang yang tenggelam atau orang yang lalu di situ. Nabi Ibrahim alaihissalam berminggu berada di dalam api tak terbakar. Al-Ala al-Hadrami diutus oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berperang sampai kepada pertengahan daripada perjalanannya menuju kepada peperangan, didapati di hadapannya ada lautan. Kemudian tak tahu macam mana nak buat. Adakah nak terus maju? Tak ada perahu. Nak patah balik? Macam mana nak balik dan disuruh kita berperang? Dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kami diutus oleh Nabi-Mu untuk memimpin peperangan ini dan kami mesti menunaikan peperangan ini. Di hadapan kami ada lautan, tak boleh kami lalui. Mohon beri kemudahan kepada kami untuk menunaikan misi yang disuruh kepada kami. Allah taskhirkan itu laut dipijak oleh sekian ramai tentera bersama sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suara hentakan kaki kuda yang dinaiki macam menghentak di atas batu, di atas air, lalu di atas air saja. Dengan begitu ramai tentera berjalan di atas air, airnya basah. Kita letakkan batu kecil di atas air, masuk itu air. Kuda di atas air tak tenggelam pun, tampal kakinya pun tak basah. Mereka tentera yang sekian banyak melintah melalui kepada lautan yang begitu terbentang luas itu, sampai di sana ada barang yang jatuh di belakang, maka balik boleh ambil barang itu tak basah dan teruskan perjalanan tersebut. Segala sesuatu berdiri dengan Allah. Allah mampu mengubah bila-bila masa. Apa yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala? Bila mana Nabi Musa alaihissalam ketika ingin melintasi lautan itu, Allah suruh pukul kepada lautan, lautan itu terbelah. Tapi tetap mereka berjalan di atas tanah. Sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas air mereka berjalan. Ini bukan nak menunjukkan kehebatan sahabat daripada Nabi Musa, tapi karamah yang sebenarnya adalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengutus mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehebatannya adalah melebihi kehebatan mana-mana para anbiya, karena mereka sedang menjalankan misinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, segala sesuatu berdiri dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini mesti menjadi satu pegangan kepada setiap orang yang beriman, supaya tidak bergantung kepada kekuatan akalnya walaupun akalnya kuat untuk berpikir, tidak bergantung kepada kekuatan tubuh badannya walaupun kekuatan tubuh badannya adalah luar biasa, tidak bergantung kepada hartanya walaupun dia orang berharta, karena Anda dengan minda Anda, dengan kekuasaan Anda, dengan harta Anda, dengan kekuatan Anda bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana diberikan Anda kekuatan, kekuasaan, harta, apa saja yang Allah bagi, dan Anda boleh berbuat apa saja dengan yang Allah bagi, Allah mampu mengambil bila-bila masa. Karena itu bukan milik Anda, milik Allah Subhanahu wa taala. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala 'alaika al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi
wa anzala at-taurata wal injil. Dialah Allah yang menurunkan kepada kamu Alkitab, yakni Al-Quran. Alkitab itu arti bahasanya ad-dhamm, yakni yang merangkumi, yang mengumpulkan, itu arti Alkitab. Oleh karena Al-Quranul Karim mengumpulkan, merangkumi segala kitab yang diturunkan oleh Allah sebelum Al-Quran, maka Al-Quran diberi nama Alkitab. Bil haqqi, kami turunkan dengan benar, musaddiqan lima baina yadayhi, yang membenarkan kepada kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya, wa anzala at-taurata wal injil, dan dialah yang menurunkan kitab sebelumnya itu, yaitu Taurat dan juga Injil. Kita kalau tengok dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menggunakan dua kata kerja yang berbeza. Kata kerja ketika menurunkan Al-Quran, kata kerja ketika menurunkan Injil dan juga Taurat. Kata kerjanya menurunkan Quran, menurunkan Taurat, menurunkan Injil. Ini nak melihat bagaimana mukjizat Quran melalui lafaz. Dia mukjizatnya bukan hanya pada maknanya, tapi pada lafaznya, pada susunannya, semuanya mukjizat. Nazzala itu menurunkan banyak kali. Anzala menurunkan sekali. Allah ketika menggunakan Al-Quran, menurunkan Al-Quran, Allah gunakan nazzala, menurunkan berkali-kali. Ketika Taurat dan Injil, anzala, dia beza nazzala, anzala, dia ada beza. Nazzala menurunkan banyak kali, anzala sekali. Pada Al-Quran Allah berfirman, nazzala alaikal kitab, kami turunkan Al-Quran berkali-kali. Pada Taurat dan Injil, wa anzala at-taurata wal injil, dan kami turunkan sekali Taurat dan Injil. Apa bedanya? Daripada dua kata kerja ini kita dapat memahami bahwasanya Al-Quranul Karim diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah ayat demi ayat, surat demi surat, mengikut perjalanan waktu kejadian selama 23 tahun. Ianya bukan satu Quran daripada Al-Fatihah sampai An-Nas turunkan daripada Allah kepada wahai Rasulullah, ini Quran. Jibril membawa satu Quran full kepada baginda Rasulullah SAW. Tapi ayat by ayat atau surat demi surat, dan tidak sekaligus satu Quran kepada baginda Rasulullah SAW diturunkan. Tapi Taurat dan Injil sekali turun full. Sebab Allah gunakan dalam firman-Nya wa anzala, sekali kami turunkan Taurat dan Injil. Satu kitab turunkan kepada Nabi Musa, satu kitab Injil diberikan oleh Allah kepada Nabi Isa AS. Tapi Al-Quranul Karim adalah ayat demi ayat atau surat demi surat. Apa hikmahnya? Sebab Al-Quranul Karim diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengobati pelbagai jenis penyakit masyarakat, terutama sekali penyakit hati, penyakit akidah, penyakit perangai, penyakit hasad dan dengki, penyakit fitnah, dan penyakit orang yang berada dalam keadaan sedih untuk dihibur dengan Al-Quranul Karim. Baginda Rasulullah SAW banyak mengobati perasaannya, hatinya dengan Al-Quran ketika menghadapi masalah-masalah yang dihadapi oleh beliau. Beliau ketika berada dalam keadaan sedih karena diganggu oleh kaumnya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, la yahzunka qawluhum, jangan perkataan mereka bikin kamu sedih, jangan kamu sedih. Yani turun ayat menghibur kepada Nabi, turun firman Allah Subhanahu wa taala untuk mengobati kesedihan Nabi. Bila mana Nabi Musa alaihissalam ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Ma tilka biyaminika ya Musa?" Wahai Musa, apa yang ada di tangan kananmu itu? Kata
kata Nabi Musa, tilka asaya atawakkau 'alaiha wa aqushu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Ya Allah, di tangan saya itu tongkat saya. Atawakkau 'alaiha, tongkat saya satu. Saya bersandar dengan tongkat itu dua. Dan saya gunakan tongkat itu untuk halau kambing-kambing tiga. Wa liya fiha ma'arib ukhra, dan saya mempunyai keperluan-keperluan yang lain pada tongkat itu. Apa fenomena Allah Subhanahu wa taala hanya tanya kepada Nabi Musa, wahai Musa, yang ada di tangan kananmu itu apa? Nabi Musa patut menjawab, tongkat. Tapi dia kata, itu tongkat saya. Saya bersandar dengan, saya gunakan untuk halau kambing-kambing, yakni mengumpulkan kambing, dan saya mempunyai keperluan-keperluan yang lain kepada tongkat. Apa pasal diperjelas oleh Nabi Musa alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala, diberitahu apa yang ada tangannya dan keperluannya dan macam-macam disebutkan. Ada 4 kata disebutkan oleh Allah dan Nabi Musa alaihissalam. Sebab suka Nabi Musa ketika diajak berbicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Peluang berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala diperpanjang masanya sebab dia seronok bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Turunnya Al-Quran berkali-kali kepada baginda Rasulullah adalah munajat yang indah dan manis antara Allah dengan baginda Rasulullah SAW. Susah, yang susah kau jangan kamu susah. Ketika mereka diajak oleh baginda Rasulullah tidak mahu untuk beriman, Allah turunkan untuk menghibur kepada Nabi SAW. Ketika mereka mengganggu menyakiti kepada baginda Rasulullah, Allah turunkan surat kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Macam mana beliau itu diganggu, macam mana beliau diharap, macam mana beliau badan tinggi, macam mana dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala. Munajat antara Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kehebatan turunnya Al-Quran berkali-kali itu selain daripada mengobati penyakit masyarakat yang ada, adalah sebagai ta'zim daripada Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baik. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. Yani Taurat dan Injil itu diturunkan sebelum Al-Quran sebagai hidayah bagi manusia. Wa anzal al-Furqan. Lalu kemudian Allah menurunkan Al-Furqan. Yani ada hidayah pada Taurat, ada hidayah pada Injil. Karena kitab itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang mendatangkan hidayah kepada orang yang disuruh dan diperintah oleh Allah untuk beriman kepada ayat dan kitab tersebut, daripada bangsa Yahudi atau daripada bangsa Kristen. Daripada orang mereka beragama Yahudi atau beragama Kristen, ada hidayah dalam Taurat, ada hidayah di dalam Injil. Tetapi oleh karena setiap nabi mempunyai batasan waktu tertentu diutus oleh Allah, maka keutusnya mereka adalah terhenti dengan diutusnya Nabi Muhammad SAW. Barulah Allah berfirman, wa anzal al-Furqan. Ya salam, kali ini Allah sebutkan nama Al-Quran dengan Furqan. Tadi Al-Kitab, kami turunkan kitab. Sekarang Allah katakan, saya turunkan dan dialah Allah yang menurunkan Al-Furqan. Kitab dan Furqan adalah Quran, sama. Tapi lalu kenapa disebutkan tadi kitab, sekarang disebutkan Furqan? Tadi Alkitab artinya menggabungkan, mengumpulkan segala ilmu yang ada pada kitab yang terdahulu digabungkan oleh Allah dalam Al-Quran. Tapi kali ini Allah sebutkan Al-Furqan yang artinya pemisah antara yang hak dan yang batil. Sebab Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah akan dicabar dengan cabaran yang begitu hebat, yang mana Al-Quran dapat memisahkan dengan cabaran itu antara yang hak dan yang batil. Tanpa dengan Quran tak boleh memisahkan yang hak dengan batil. Baik yang ada dalam Taurat, baik yang ada dalam Injil, tak dapat dipisahkan kebenarannya daripada kepalsuannya, melainkan dengan Al-Quranul Karim. Allah ketika sebutkan dan saya pun dan dialah Allah menurunkan Al-Furqan yang memisahkan antara hak yang benar dan batil, bermakna Al-Quran akan dicabar dengan cabaran yang begitu hebat. Bagi mereka yang berpegang kepada Al-Quran akan dapat memisahkan yang hak dan juga yang batil. Makanya diberi nama
Al-Quran. Innal ladzina kafaru bi ayati llahi lahum adzabun syadid wallahu azizun dzul intiqam. Mereka orang-orang yang kafir pada ayat-ayat Allah, mereka adab yang begitu pedih. Wallahu, dan Allah adalah aziz, tak boleh dikalahkan. Dzul intiqam, yang juga mempunyai sifat pembalasan, membalas kepada siapa mereka yang ingkar, membalas kepada mereka yang mencabar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah kita akan bahas pada kelas akan datang. Allah la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wa la fis sama'. Sesungguhnya Allah, Dia adalah tersembunyi daripadanya segala sesuatu di bumi dan juga di langit. Segala sesuatunya jelas di hadapan Allah. Dia adalah tersembunyi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kita nak bersembunyi di mana, bagi Allah tiada menghalang Allah untuk melihat. Bahkan suara isi hati kita dipantau oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Gerak di dalam hati dan perasaan kita diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang menyadari bahwasanya Allah Maha mengetahui akan apa yang tersimpan di dalam hati dan sanubarinya, maka dia akan sentiasa bermuhasabah apa yang ada di dalam dan apa yang ada. Istimah wa haqiqatul intifa'. Amin Allahumma amin.